Bisan panagod-dagod ang atong kaugalingong pinulungan. Kumuwag pang nakinig. Makalingi ka sa TikTok, maghapon sa Netflix, mag-English sa comments, mag-Korean sa captions. Pero kung tuingon ko, ibahayag ang imong nasabtan sa imong gitanaw gamit ang Bisaya o Filipino. Daghan sa ako ang isip. Nakakaulaw kini, di ba? Nakapaulaw sa atong kaugalingong yuta, kaya mas nakalumata sa lilig sa kibot kaysa sa usa ka batak sa atong wika. Mas kakalumata sa slang sa gawas kaysa sa pulong na gipinag-iya sa atong mga ninuno. Maigsoon, dili kini tungod kay walay bili ang atong pinulungan. Tungod kini kay wala kini gihatagan og bili. Tan-awang kasaysayan sa panahon sa Kastila, gipugos ka mag-Kastila. Sa panahon sa Amerikano, gipugos ka mag-Ingles. Sa panahon sa Hapones, gipugos ka mag-Hongkong. Apan bisan paana, nabuhi gihapon ang atong pinulungan. Karon, walay mananako, walay mamasin, pero kita mismo ang naduya ini. Mura nagtutol sa atong kaugalingon sa pagkalimot, mura nagkagingon sa atong kultura. Pasensya na, dili ka uso, dili ka trending, dili ka importante. Sa group chat, mag-English kay mas social. Sa selfie captions, mag-Korean kay mas aesthetic daw. Sa recitation, mag-English kay maulaw mag-Filipino. Pero mao ba na? Mao ba na ang gitudlo sa eskwelahan nato? Para kalimtan kung kinsa ka? Maigsoon, kita ang pagmamana sa yuta pinulungan sa atong mga hinikanan. Kung dili ka mulihong karon, muabot ang panahon ng atong mga apo kumutanan nato. La, kung sa'yo pasagutan ng bayanihan, o kwento nila ka, nakalimot na huday, wala naman kung nagigamit. Sakit? Makasakit huna-hunaon. Pero anha ang atong kadulnan kung dili ta mulihong karon. Busa, klaro kaayo ang panawagan. Una, gamita ang Filipino o katutubong wika. Sa balay, sa eskwelahan, sa social media. Ikaduha, ipagsigadbo kini. Ayaw kaulaw ang imong sinuntian, bisag unsa kay uso. Ikatuloy, panaligid kini. Kay kung mawala kini, mawala ang atong pagkatao. Ang pinulungan mao ang atong kalag. Kung mawala ang atong kalag, unsa man ta? Mga kabatanunan, ayaw tuguti na kita mismo mahimong mananakot sa atong kultura. Kaya kung kaya na niyo buhian ang imong higugma, ayaw lang itawag buhian
labaw kami sa tanan ugma. Kini ang nagatali ug nagabadayon sa atong pagka-Filipino. Tingog sa atong pinulungan, tingog sa atong nasod. Daghang salamat.